Dostlar, bu yıl Fidançıq balalar ve ösmürler merkezi Bala yırları proyekti üstünde çalıştı. Bu yıl devamında beş bala yırını yazdıq ve yavaş-yavaş sizlernen Fidançıq YouTube kanalında ve diger içtimaiy ağlarda olarnen paylaşamız. Köremiz ki, bu yırlarnı tek Fidançıq talebeleri degil de, Qırımnıñ çeşit bala bağçalarında, milliy gruppa ve sınıflarında, inkişaf merkezlerinde ve evlerde de balalar begenip diñleyler, sözlerini ögreneler. Birinci yırdan soñ biz fleşmobnı ilân etken edik ve bu fleşmobta iştirak etken Qarasuvbazardaki Tsvetoçnoye köyünde yerleşken milliy sınıf talebelerine, Saq şeerinde bilingval Lâle bala bağçasınıñ Melevşe gruppasınıñ talebelerine ve yırlarını balalarına diñletip ögretken ana-babalarğa ayrıca teşekkürlerimizni bildiremiz. Bugün ise Vucudım yırını taqdim etemiz. Vucudım bala yırı kencelerimizniñ bedenimizniñ üç qısımı ile tanıştıra. Bu yırda baş, kevde, qol, ayaq vucudımıznıñ parçaları ögrenile. Şeñ yır yardımınen balalar vucudımıznıñ parçalarını yırlap ögreneler. Vucudım yırını Fidançıq balalar ve ösmürler klubınıñ ocası Zemine Kurtmemetova ve talebeleri Halise Abibulayeva, Yusuf Kurtmemetov, Adile Abduramanova, Arzı Settarova, Meryem Mustafina, Damir Salimov icra eteler. İnanamız ki, balaçıqlar da bu areketlerini tekrarlap, baş, kevde, qol, ayaqlarını oynatıp, ana tilimizni eglenceli şeklinde ögrenirler. Ana-babalar, milliy sınıf ve gruppalarnıñ, inkişaf merkeziniñ ocaları da bu yırnen faydalanarlar.